Hi All India Radio Kohima. Chingyungcho khüdu 2022. Müsütep nyanyang münga yari pümünga tside ihsa thapche dikehre. Yusi Kiri John Anar. Tungde yusi. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi nü yocho yanglila Nagaland tsü thingkehnü liba yanglih zaicho. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü Village ko Ward Adoption Committee Program tsü müsucheh nguchi baba yo thapcheh khüdu echo. Ko Commissioner of Police Dimapur nü Nagaland la VVIP ho thingnung liba shulüm ayadi yuzeng khürü khyangcho. Yusi atsitsanü. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi nü yocho yanglila Nagaland tsü thingkehnü liba yanglih za khüdu echo. Hiba yunü atsa abinü Nagaland yanglih za ngucho kang roreuba chungcho nyümong yo yunü la chomüchicho. Abinü yocho yanglih bogi yanglih za tsü lushu apüm lang amüli chiro yacho ngurecho. Governor nü Nagaland thricheh hiroba langnürüti apüm te nengse chocho. Abinü yocho ihsanü yanglih za ngucho kang roreuba chungcho checho mungcho te aroi, akhudicho yukheh ko phamülingti dikehcho ko kohcheh rochoti apüm khimülanü thing mütehchorecho. Ko adela ihsanü ihsa yanglih za tsü khüta atsau amülichi azikehla nowünung hütsü thingkuchorecho. Abinü yocho yanglih za müyurüti apümnü, mission apümnü, ashibülungku ko civil mülungti apümnü khüdu thsanü yanglih za tsü bekhu nowünung echo. Mukhi nü yocho yanglih za la ko ihsa suro mülung liliya la atsanya throcheh throla administration nguchiti la mürarünü liba hiri yangthsati ko nguchiti apüm pehchonü atsau shulüm thingkuchonü nguchi wünung tsüta echo. Abinü yocho yanglih za la atrah aring khiyu litashi khodesü amülichi tsü müirocheh kohnung echo. Governor nü yocho hi shulüm apüm te kinyübong ko khiyuro atachi thricheh lisohnung tsü atsata echo. Abinüsü kunuti khyang tase ko thrüze chonü tamkeh nowünung tungte tsü yunü hicho. Ko hi khudunü North East India ko alaa tsü Nagaland yo kuthsi müshola alaa tu asi sichehnung echo. Mukhi nü yocho yanglih za tsü hakamnü azikeh nguchiti tsü aching thriu lanü thimüsu hironung tungte nü tangkeh chonü nguchi yalecho. Governor nü mütozah yocho khingkurüti mülungti tsü khanglang suro la litashi khodesü ihsa suro liliya la kuthsi müshoba lushu thsanye mahkhang azikeh nguchiba nguchi hiroba hiri lushu la thsanyesü amülichi khodesü müirocheh kohnung echo. Hi shulüm Governor nü ihsa mülung tsü khingkurü ko athrerü suro sako tsü liba yo suro kangsohnungba chomüchicho. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü yocho Kohima District Planning and Development Board, DPDB bogi nü Village ko Ward Adoption Committee Program tsü müsucheh nguchi nowüba yo thapcheh khüdu echo. Hiba yunü atsa Rio nü khudi nyümong Kohima District bogi Fuchama yo Youth Recreational Hall la DPDB Day Out cum Advent Christmas yo thapcheh la chomüchicho. Abinü yocho yangzati la azikeh mülikhang la yanglih za la sü khodesü azikeh müirocheh kohnung echo. Hütsüku tsü hakamnü yangla liba luthsa bitsarüti khyang tamkeh nungba nü tangkeh thsanü nguchi yalecho. District Officer tinü tsü hakam yo tochung nguchiti apüm nangkehnü nguchi yacho shulüm sechinü abinü sü district la müyurüti khyang nguchichung papa apüm müthesoh nyichehsohnü lisohnungba thsachicho. Amülung apüm ateking la linung shulüm yanglih za la akehta linung zate atungte pü yonü Rio nü yocho 2006 kang tinü yangchi phuchiba khu yanglih za tsü hakamnü yanglih za yo logo yanglih za yo atsa atang tsü Ashok Chakra licho lanü tsüza tsa atang thro mülicho echo. Ko hütsü tsü Unity Government of Nagaland ko tsichehnü rocho echo. Chief Minister nü lake yocho Hornbill thsati tsü yanglih za ngucho nyümong te kirutanü Nagaland yo yucho apümnü palu chama yangthsa tsü thsati la nohlüm khyonü ngusohrecho. Abinü yocho hiba thsati khu Nagarü yo chama liliya ko yangthsa asukeh tsü bimüchinü hiro ngusohrecho. Rio-nü sü Nagarüti te yucho throcheh throlaba khiyu ko yangthsa bichibati pehjünü Nagarü atümung shulüm ko yangliza la azikeh ngu hironung nengdang nguchi linungba tungte thsa yucho müchicho. Chingyungcho khüdu ko anyüla Nagaland kothingnung shulüm VVIP ronung liba neng müngu Commissioner of Police Dimapur-nü Dimapur, Chümoukedima ko Niuland District tila yuzeng akhangti khürü züdeko. Yuzeng khu Commissioner of Police Dimapur Kevithuto Sophie-nü yocho, hiri mükyatila remote-nü bichi amungba yechiba drone mübichinungba yuzeng müdhesohko. Security Forces, Civil Police, Central Police ko nübi apüm khehla license liba thsalu lirüti atümung khehla hiba pehkyatila ko hiri mükyatila thsalu müsü mükyachinungba müdhesohko. Ko thsati yo bomb ponaba hiri atümung sü yadiko. Hornbill thsatila kothingnung rorüti khyang münyeza nüba nüronung shulüm Nagaland thsakhangnü aching müyakehba taxi tsikhüdu ko aching anyakehba taxi thanyang tsü driver yo atsitsa zenü thronü lile. Hiba yusi müdhesohnü Nagaland State Transport Department-nü yocho, hi shulüm Go Taxi Service App tsü online khu booking thsanung nengdang thrichehnü lilecho. Passenger tinü hiba app tsü Google Play Store lanü download thsanung kohnung. Khaulang, Hornbill thsati yo official media partner Jio-nü Hornbill thsati yungtsa Kisama Naga Heritage Village la Wi-Fi service amükanü jünung. Hütsü chalake Jio-nü sü CCTV ko media center shulüm live streaming nengdang high speed internet broadband connection jünung. Hiba free Wi-Fi bichinung nengdang Jio Wi-Fi la lichehnü mobile number yonü OTP khyaba khanglang hiba service tsü bichichehnung kohnung. Hi All India Radio Kohima lanü mütozah yusi müdhechore. Chünyelantinü India-nü G20 yo atha pümji wicho hinung liba te kitanü yanglila ku ko yathri-ti tsikhüdu mungchala G20 yo logo dangkhihnü wisohnung. Logo tsü India yo flag yo ayati, amo, athru ko amüya ko hütsüla alimih yo aya angtung hiri ngusohnung. Hiba alimih atüzü tsü, alimih tsü kiyungpi lotus michahnü takehnü ngusohnung. Alimih yo ngusohba atüzü India-nü limih te pishu licho yo atüzü thsanung. G20 yo logo jingcha Bharat thrahkeh kehnung ko hitsü Devanagari script lanü thrahkehnü linung. India-nü G20 yo president hiba yo yunü tingkeh tsü Vasudhaiva Kutumbakam mahkhang alimih khüdu, kukhi khüdu ko aronung nyümong lümchung khüdu atüzü One Earth, One Family, One Future thsanung. Hiba yunü tingkeh atüzü tsü akang atümung yo amii, nyitsarü, kanglungrü, singdong lidong ko kangza kangruti hiri khüdunü khüdu te chingkedanü licho yo atüzü thsa ngusohng lile. AIR-UC khyarü khu müdhesohcho India-nü hiba pümji wicho hiba khu limihnü India tsü tingkeh chanung echo. India yo chidam la meeting tse anyü mungcha lushu papa sangreba anyü yo khiyu hinü yulümtanung lile. PHED Tuensang Division yo ko Alungpi Welfare Society-nü chechoba Jal Jeevan Mission Awareness Campaign tsü ata chechocho. Thapcheh la Information, Education ko Communication, IEC tsü Noklak District pohki Thunoknyu ko Panso Block la checho kyacho. Ko hiba pohki thapcheh pohki yangzati thürükeh mungcha khyang Implementation Support Agency, ISA PHED-nü hotingcho. ISA PHED mülung tsü, mülungnü sü Jal Jeevan Mission la amülungnü nohlüm kyanung yo atungte yunü hicho. Thapcheh la kih ayungba atsa kudong müipi hiwü chiba, hiwü chichaba nguchiti apüm thongucho. Central Bureau of Communication Field Executive Kohima nü Ministry of Information and Broadcasting pohki nü World War Second Museum Campus Kisama la Multimedia Exhibition of Azadi Ka Amrit Mahotsav thapcheh chochonung. Hiba ngusohba thapcheh tsü chingyungcho thüre tashi linung. Thapcheh la India nyücheh suro ngunung la tungte nohlüm kyo khatarüti, nüpiti, ko Central tsahakam nü hinü kangkeh tashi tsahakam atsauba la nguchi rocho yo thapcheh ngusohnung. Photograph ti tsü standard ko digital medium lanü bichinü ngusohnung. Stall ti la sü online educational camp linung, hütsüri tsü Azadi Quest, Patriotic Puzzle Game hiri tsü India rü nyücheh suro ngunung khata rocho yo yukheh bichinü linung. Yukheh tsü India nyücheh suro ngunung khata dikehba kang 87 tashi nü dikeh 90 47 tashi yo yukheh linung. President Droupadi Murmu nü ade Rashtrapati Bhavan nü National Sports and Adventure Awards 2022 yo chiye chocho. Abükyünü wrestling coach Raj Singh ko boxing coach Muhammad Ali Qamar anyü khyang Dronacharya Award jücho. Para shooting coach Suma Siddharth Shirar ko wrestling coach Sujit Mann anyü khyang sü Dronacharya Award jücho. Badminton shajarü Lakshya Sen ko Pranoy HS khyang sü Arjuna Award jücho. Chess shajarü R Praggnanandhaa ko boxer Nikhat Zareen anyü khyang nü sü Arjuna Award ngucho. Yusi changkanü tungte yusi thali. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi nü yocho yanglila Nagaland tsü tingkehnü liba yanglih tsü khüdu echo. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü yocho, Village ko Ward Adoption Committee Program tsü müsucheh nguchiwüba thapcheh khüdu echo. Ko Commissioner of Police Dimapur nü Nagaland la VVIP khodinung ronung liba shulüm ayadi yuzeng khürü khyangcho. Chünye nengdang yusi hilanü changkare ihsanü ade Zion Prayer Center mülungchanü khitsacho yuchinung.